Assalamualaikum. Kita bertemu lagi dengan sebuah lagi persoalan penting dalam kehidupan. Apakah anda hamba Allah yang sejati? Biasanya lah akan ada yang bertanya soalan-soalan deep seperti siapa aku? Kenapa aku dilahirkan? Dan untuk apa aku dilahirkan? Tengok kepada persekitaran kita membesar. Jawapan yang kita dapat akan berbeza-beza sebab persekitaran kehidupan kita akan menentukan cara kita berfikir dan bersikap dan juga secara spiritual. Jadi korang, untuk menjawab soalan tersebut haruslah datang dari sebuah sumber yang objektif, bukan jawapan dari manusia lain. Kita ini manusia yang diciptakan oleh Sang Pencipta. So, jawapan tu kena datang dari Allah. Jom kita fikir dan cuba cari jawapannya. Tapi boleh ke nak tanya direct dengan Allah? Kita tak mungkin dapat berdialog secara face to face dengan dia macam bercakap dengan mak ayah. Jadi, Allah berkomunikasi dengan manusia melalui wahyu yang disampaikannya melalui utusannya. Utusan ini adalah manusia pilihan di muka bumi yang menjadi juru bicara atau spokesperson Allah di muka bumi. Tugas utusan ini adalah menyampaikan dan menjelaskan segala kehendak, rencana dan perintah Allah untuk umat manusia. Lepas tu, firman-firman Allah yang disampaikan oleh Rasul tadi ditulis dan dibukukan dalam kitab yang hari ini dinamakan Al-Quran. Al-Quran ini fungsi dia sebagai kitab petunjuk untuk mengenali Allah, mengenali perintah Allah yang akan menuju kepada kehidupan yang damai dan sejahtera untuk semua manusia. Nak dapat kebenaran sejati, harus kembali kepada sumber dari segala sumber kebenaran, iaitu Allah yang Maha Benar. Wa ma khalaqtul jins wal ins illa liya'budun. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdi kepadaku. Kau dan aku diciptakan hanya semata-mata untuk mengabdi kepada Allah. Setiap dakwah Rasul mengajak manusia kembali kepada fitrah diri yang sejati, iaitu menjadi hamba kepada satu Tuhan, Allah, Tuhan kepada semesta alam, Raja sejati umat manusia. Bukan mengabdi kepada tuan-tuan atau raja-raja selain dia. Inilah sistem pengabdian yang hak, fitrah bagi manusia. Inilah esensi tujuan penciptaan manusia. Tapi dalam kehidupan manusia yang sekuler, kata mengabdi sering diganti dengan kata menyembah sampai menyimpangkan makna kata ibadah. Ibadah berasal dari kata bahasa Arab, iaitu abada ya'budun, ibadah. Maksudnya mengabdi, menghambakan diri, merendahkan diri dan tunduk. So, ibadah ini adalah wujud pengabdian seseorang manusia kepada Allah mengikut tata aturan yang tertentu. Jadi, tujuan penciptaan manusia adalah supaya kita ini sentiasa mengabdi, menghambakan diri, tunduk patuh hanya kepada sistem hukum Allah, bukan sekadar menyembahnya saja. Efek dari penyimpangan kata ibadah ini akan menghasilkan pemikiran bahawasanya Allah ini hanya cukup disembah dengan tata ritual tertentu tanpa perlu menjalankan kehendak dan perintahnya dalam kehidupan kita. Esensi ibadah adalah kesanggupan seorang mukmin untuk berkorban harta dan dirinya dalam mewujudkan apa yang menjadi kehendak dan rencana Allah pada kehidupan manusia. Manusia masih lagi menjadi hamba dari hawa nafsunya sendiri, dan manusia sedia untuk diperhambakan oleh manusia lain yang lebih kuat, lebih pintar, lebih kaya atau
lebih berkuasa demi memenuhi keperluan hawa nafsunya. Inilah model slavery yang terjadi hari ini. Manusia beriman adalah manusia sejati yang merdeka dari segala bentuk penghambaan, mengabdi hanya kepada Sang Pencipta dirinya. Janganlah menjadi orang-orang yang musyrik, di mana Allah hanya disembah dan dipuja-puji, namun taatnya kepada aturan dan kekuasaan manusia lainnya. Kita sebagai manusia adalah hamba dan bukan tuan. Kita adalah makhluk. Kita adalah hamba Allah. Kita hanya layak diperhambakan oleh Dia, Raja sejati umat manusia. Kita tidak boleh diperhamba oleh siapa-siapa dan apa-apa sekalipun, termasuk hawa nafsu diri kita sendiri. Semoga dengan perkongsian ini korang faham dan dapat menjadikan dia sebagai sumber dari segala kebenaran sejati.